Na tuahmi tinkim ah taimak suah in na thinlung zate thawn ṭuan aw. Ziangahtile mi hrekkhat cun an liang parih hnaṭuan ummi zaangzel zetin an ṭuan. Phunphah le nuarphah ih hnaṭuan rero khal an um. Ka tuah ding a si tiih ṭuan ve menmen thinlung tel lo khal an um. Cun mi hrekkhat cu an thinlung zate si lo, a hrek lawng ih ṭuan khal an um. Hrekkhat lala asile mai liang parih ṭhum awmi ṭuanvo theinak keukeu cingih ṭuan duh cuang lo khal an um fawn. Curuangah Pathian hnaṭuannak a si maw, mai pumpak pumcawmnak a si maw, mi hna kan ṭuan lo le volunteer ih kan ṭuanmi tinkim ah Pathian sunlawinak lawng ruat in kan ṭuan ding a si. Kan ti theih tawk ih ṭha bik in kan ṭuan ding a si. Neitu lungput thawn kan ṭuan ding. Mai ta le covo ding cu a ṭha bik kan duh ṭheu bangin mithmai ṭha co duh ruangah mi mithmuh lawngah lo le lom ding beisei in kan ṭuan ding a si lo. Milai hrangah kan ṭuan ti si loin Bawipa ih hrangah ka ṭuan timi lungput kan nei ding a si. Thatho zet, aipuang zet le thinlung nuam tein ṭuan cio ding a si. Cun kan ṭuan bangman cu Bawipa in in pe sal ding ti khal kan cinken ringring a thupi. Efesa bung 6 cang 7 ah hna nan ṭuan tinkim ah milai hrang men ah ka ṭuan ti ruat loin Bawipa ih hrangah ka ṭuan a si ti ruat in thinnuam zetin ṭuan uh a ti vekin kanmah le zawn ih Pathian in ziang hna khal in pekmi ah taimak suah in thinlung zaten kan ṭuan a si len Pathian thluasuah malsawmnak cuih hmun ah um a si. Ngaithlatu zate Pathian in a thar in lo thluasuah hram seh.